Cantique des Cantiques, la préface, suivie du chapitre 1. Son auteur est Salomon. Le thème abordé, l'amour. Sa date de rédaction est le Xe siècle avant Jésus-Christ. Il n'est aucun livre de l'Écriture où le seul raisonnement humain se heurte autant à l'incompréhensible et au mystérieux. Cependant, une multitude d'hommes et de femmes spirituels y ont trouvé au cours des âges une source pure de perfection et de délices. Certaines mentalités ascétiques, auxquelles les relations conjugales apparaissent comme une souillure, n'ont pas saisi que l'amour du divin époux puisse être symbolisé par cette idylle entre Salomon et la jeune Sulamite. Ce livre dépeint le véritable et pur amour de deux fiancés. Il démontre le niveau élevé de l'amour par opposition aux fausses restrictions de l'ascétisme et aux excès de la luxure. Le Cantique des Cantiques est susceptible d'une triple interprétation. La première, une vivante description de l'amour de Salomon pour la jeune Sulamite. La deuxième, une révélation imagée de l'amour de Dieu pour le peuple de son alliance, Israël, dont il se proclame l'époux. La troisième, une allégorie illustrant l'amour de Christ pour l'Église, son épouse céleste, le peuple de Dieu sous la nouvelle alliance. Le nom, ouvrons les guillemets, Cantique des Cantiques, fermons les guillemets, se justifie par le fait que ce livre contient un certain nombre de poèmes lyriques. Ces chants n'évoquent pas une histoire suivie, mais le regroupement de détails tirés des divers dialogues et incidents du livre permet d'en découvrir la trame. Dans cet écrit relativement court, apparaissent une quinzaine de références d'ordre géographique et un grand nombre de charmantes expressions dépeignant la grâce de la féminité et la beauté de la nature. Il n'est pas facile d'établir un plan de ces 8 chapitres qui comprennent un titre et 13 cantiques. Cantique des Cantiques, chapitre 1. Cantique des Cantiques, de Salomon. Qu'il m'embrasse de sa bouche, car ton amour vaut mieux que le vin. Tes parfums ont une odeur suave, ton nom est un parfum qui se répand. C'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. Entraîne-moi après toi, nous courons. Le roi m'introduit dans ses appartements. Nous nous égarons, nous nous réjouirons à cause de toi. Nous célébrerons ton amour plus que le vin. C'est avec raison que l'on t'aime. Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les pavillons de Salomon. Ne prenez pas garde à mon teint noir, c'est le soleil qui m'a brûlé. Les fils de ma mère se sont irrités contre moi, ils m'ont faite gardienne des vignes. Ma vigne, à moi, je ne l'ai pas gardée. Dis-moi, ô toi que mon cœur aime, où tu fais paître tes brebis, où tu les fais reposer à midi, car pourquoi serais-je comme une égarée près des troupeaux de tes compagnons? Si tu ne le sais pas, ô la plus belle des femmes, sors sur les traces des brebis et fais paître tes chevreaux près des demeures des bergers. À ma jument qu'on attelle au char de Pharaon, je te compare, ô mon ami. Tes joues sont belles au milieu des colliers, ton cou est beau au milieu des rangées de perles. Nous te ferons des colliers d'or avec des points d'argent. Tandis que le roi est dans son entourage, mon art exhale son parfum. Mon bien-aimé est pour moi un bouquet de myrrhe qui repose entre mes seins. Mon bien-aimé est pour moi une grappe de Troène des vignes d'En-Gedi. Que tu es belle, mon ami, que tu es belle. Tes yeux sont des colombes. Que tu es beau, mon bien-aimé, que tu es aimable. Notre lit, c'est la verdure. Les solives de nos maisons sont des cèdres, nos lambris sont des cyprès.